Kedamtang arni Aron Barim Armu Chingrum Amei along kepaledunji pu pen kedambom ahut Mukindur arong asor ahiring tangrak pen gari kachingkoi. Jirikindeng Police Station keparlo Mukindur arong along pini Aron Barim Armu Chingrum Amei along kepaledunji pu pen tovar abeng ihum Tata Mobile registration number AS02CC6536 agari ahiring tangrak pen kachingkoi lapen bang krepho abangphu bangphi atum ahiring tangrak pen areng ahu keso. Areng ahu kesodun abangphu bangphi atum amen lason henlo: Ramson Ronghang, Borson Engleng, Rongkhang Rongpi, Rajen Rongpi, Kayat Hansepi, Sapi Englengpi, Lota Teronpi, Ren Inghi, Sermalin Inghipi, Kati Phangchopi, Sing Inghi, Sami Beypi, Vanson Rongpi, Kadu Rongpipi, Nong-e Teron. Birta keripdunbom ahut anke adim amat apran kedam atum ke avelang. Lapen areng ahu keso atum aphan Kheroni Model Hospital ansi se kelangji aphan ponbomlang pusi birta ripdunlong. Chingkoi athip abangke lapulo yo meeting pu amatsi Mukindur monit ningthum amtha pulo. Dak pen vangbomlo amatsi neli ta atovar kai le vang atovar ta kali amat arleng arlu un-e bon pu amatsi parlulo amat bat pudokdok amat un-edetlo ke brake khang ne amat pingchiri phaklo amat party phaklo. Ta nangli la non labangso gari Mukindur pen kevan bang ko-an abangphu bangphi aphansi kevanlo? Dak maximum 40 bak dui. 40. Amatsi neli pulo mo bang ta ong-onglo pu amatsi bang ta top an dambomlo pu amatsi nangthap nangkoklo bang. Itum la an dambomlo pu amatsi nangthapdetlo. Amat vangverve tovar abangke un-e bon amatsi parlulo ha bat pudokdok amat un-edetlo brake ta kam bipedetlo amat pingchiri joi. Neli mena gari mati mano nam ta an neli kaheno pu a problem aji theklongle. The non dak abang koson dong neke ke un-e chadilo bon hala overload chet amatsi. Nanglitum nangkarju ateng pen nelitum pini kebatji abangke lapusonlo, nelitum Honghari Ameipi Chingbong Aklam along, Kheroni Chingbong Aklam along kepadoji labangso amei along nelitum ta methang akhei mate dhorom aphan kachinghon pu ajoine ladak nelitum Mukindur ahavar pen ta kachetongdun aphansi hem pen bar-iklo. Lasi dak Mukindur pen vangbom ahutsi non hem pen barbom ahutsi laso kesung abangke chit. Ahoklo, nelitum hem pen vangbom ahutsi gari humthom nelitum aphan pini nangketoi lasi ai-bom lake chingsi aphrangsi kedo gari bom. Ba dak la. Jirikindeng pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.